Pwmpen hosan. Bydd angen. Hosan blanog. Siswrn. Reis. Llinyn trwchus. Edau. Nodwydd hir. Brigyn byr. A gwn glud. Torri rhan uchaf yr hosan i ffwrdd gyda siswrn. Hanner lenwi'r hosan gyda reis. Clymu llinyn trwchus o amgylch yr hosan i gadw'r reis yn ei le. Torri top yr hosan i ffwrdd uwchben y llinyn trwchus. Clymu cwlwm yn un pen o'r edau. Gwthio'r pen arall drwy lygad y nodwydd. Gwthio'r nodwydd drwy waelod yr hosan ac allan drwy'r top. Ailadrodd a symud o amgylch yr hosan i greu patrwm. Clymu'r edau o amgylch top yr hosan. Torri gyda siswrn. Gludo brigyn i dop yr hosan gyda gwn glud. Pwmpen hosan. Perffaith ar gyfer Calan Gaeaf.